Матфей бәян иткән һөйөнөслө хәбәр. Беренсе бүлек. Ибраһим һәм Дауд тоҡомонан булған Ғайса Мәсихтең нәҫел шәжәрәһе. Ибраһим Исхаҡтың, Исхаҡ Яҡубтың, Яҡуб Йәһүҙәнең һәм уның ағай-энеләренең атаһы. Йәһүҙә Фамарҙан тыуған Фарес һәм Зерахтың атаһы. Фарес Есромдың, Есром Арамдың, Арам Аминадавтың, Аминадав Наасондың, Наасон Салмондың, Салмон Рахавтан тыуған Воостың, Воос Руфтан тыуған Овидтың, Овид Иесейҙың, Иесей Дауд батшаның атаһы ине. Дауд Урияның ҡатынынан тыуған Сөләймәндең, Сөләймән Ровоамдың, Ровоам Авияның, Авия Асаның, Аса Иосафаттың, Иосафат Иоарамдың, Иоарам Озияның, Озия Иофамдың, Иофам Ахаздың, Ахаз Езекияның, Езекия Манассияның, Манассия Амондың, Амон Иосияның атаһы ине. Израиль халҡы көсләп Вавилонға күсерелгән дәүерҙә Иосияның улы Иоаким һәм уның ағай-энеләре тыуҙы. Вавилонға көсләп күсерелгәндән һуң Иоакимдың улы Салафиил тыуҙы. Салафиил Зоровавилдың, Зоровавел Авиудтың, Авиуд Елиакимдың, Елиаким Азордың, Азор Садоктың, Садок Ахимдың, Ахим Елиудтың, Елиуд Елиазарҙың, Елиазар Матфандың, Матфан Яҡубтың, Яҡуб Мәрйәмдең ере Йософтың атаһы ине. Мәрйәмдән Мәсих тип аталған Ғайса тыуҙы. Шулай итеп, Ибраһимдан Дауытҡа тиклем бөтәһе 14 быуын. Дауыттан алып Вавилонға көсләп күсерелгән ваҡытҡа тиклем 14 быуын һәм Вавилонға күсерелеп Мәсих тыуғанға тиклем 14 быуын булды. Ғайса Мәсихтең тыуыуы былай. Әсәһе Мәрйәм Йософ менән йәшелгән була. Әммә улар өйләнешкәнсе үк Мәрйәмдең изге рухтан балаға ҡалғаны асыҡлана. Ире Йософ иһә тәҡүә кеше булараҡ Мәрйәмде оятҡа ҡалдырмаҫ өсөн йәшәүҙе йәшерен генә өҙөргә ниәтләй. Ошо турала уйлағандан һуң төшөнә Раббы фәрештәһе инә. Дауыт нәҫеленән булған Йософ, Мәрйәмде кәләш итеп алырға ҡурҡма, ти ул. Уның ҡарынындағы бала изге рухтан яралды. Мәрйәм ир бала табыр, һәм һин уға Ғайса тип исем ҡушырһың. Сөнки ул үҙенең халҡын гонаһтарҙан ҡотҡарасаҡ. Былар барыһы ла Раббының пәйғәмбәр аша. Бына, ғиффәтле ҡыҙ ауырға ҡалыр һәм ир бала табыр. Уға Имануил тип исем ҡушырҙар. Тигән һүҙҙәре ғәмәлгә ашһын өсөн булды. Иммануил Алла беҙҙең менән тигәнде аңлата. Йософ йоҡоһонан уянғас, Раббы фәрештәһе ҡушҡанды үтәй. Ул Мәрйәмгә өйләнә. Әммә Мәрйәм улын тыуҙырғансы, Йософ уның менән яҡынлыҡ ҡылмай. Балаға ул Ғайса тип исем ҡуша.